telefónicos y también las adhesiones para este programa, saludando a la gente de la producción y al director de este canal y de Radio Pucará. Para nosotros también un motivo de alegría, porque nos incita, nos da el hincapié para poder seguir trabajando en pos de la cultura popular. Realmente los jóvenes que están aquí es un ramillete de profesionales, de gente que ya hizo escuela, de gente de que verdaderamente la viene peleando de hace muchísimos años y que hoy están en este despertar del canto nuevo. Para que usted los considere, para que usted también que los aplaude allí desde su hogar, que nos escucha por la radio y que nos sigue también por vía internet, el canal de televisión. Un abrazo fraterno. Esto es víspera de Navidad. Esto es para saludar a toda la gente que nos sintoniza y abrazarlos con el corazón e invitarlos a todos mancomunadamente a seguir trabajando por nuestra cultura, por nuestra juventud, por la familia y rescatar todo aquello que ha quedado indudablemente en el olvido. Y esa es la estrella también y la prédica de un joven cantautor que viene trabajando de hace muchísimos años y que ya ha brillado, no solamente en escenarios locales, sino también en las peñas oficiales de Cosquín. Y eso es motivo de orgullo cuando lo vemos y escuchamos a la gente valorarlo y alabarlo y aplaudirlo a Daniel El Vichy Herrera. Daniel, ¿también baila usted? Empezamos bailando, sí. O sea, mi carrera artística empezó bailando, digamos, sí. ¿No? A los 6 años, cuando, no sé si te acuerdas, cuando ya se abren las escuelas de arte, se crean las escuelas de arte en los distritos, sí. ¿No? Entonces mi mamá entra a trabajar en la escuela de arte y como no tenía dónde dejarme, me lleva a la escuela. Y yo aprendí danza folclórica como quien jugando, y después ya, bueno, ya entré a cursar la parte de danza folclórica. Pero yo empecé bailando, sí, y tocando el bombo a los 5 años, casi 6 años, cuando me trajeron un bombo de Jesús María, mi viejo. Sí. Entonces ya desde muy chico empezó el tema. Y yo bailé muchos años, yo dejé de bailar a casi los 30 años, digamos. Sí. Pero sí, muchos años de mi vida bailando. ¿Y cuál es la conclusión que saca de este año Daniel Vichy Herrera, docente de la Escuela de Arte? La verdad que es positivo porque hemos acercado chicos de diferentes edades, ¿no? Con el incentivo de seguir trabajando, de seguir haciendo lo que a ellos les gusta, seguir transmitiendo valores sobre todo, ¿no? En esta sociedad que hoy está bombardeada por muchas cosas que afectan desde muy chico, estamos hablando de la falta de apoyo quizás de las familias para el crecimiento de los chicos en la escuela, nos olvidamos quizá persiguiendo el trabajo, la plata, por ahí nos olvidamos de incentivar a los chicos y de la contención, ¿no? Y en muchos otros aspectos. Entonces nosotros, más allá de que les enseñemos a bailar, también les enseñamos algunos valores y para que los chicos tengan una formación integral, ¿no? Así que bueno, yo rescato que ha sido un año muy bueno. Estamos trabajando con mi hermana, que le mando un saludo grande, Jimena Herrera también, bailarina y bueno, también viene de la cuna, ¿no? De artista. Y hemos estado trabajando, la verdad, con los chicos maravillosos y sobre todo, todos los años tenemos el apoyo de los padres, que eso es lo más importante para que podamos seguir creciendo y seguir haciendo muchas más cosas para el lugar. Y bueno, con la alegría de que terminamos bien el año y seguir trabajando para este año que viene con mucha más energía, ¿no?, que antes. Claro que sí, porque Vichigasta tiene una posibilidad y todo lo que trabajamos culturalmente en el departamento, de lo que venimos laburando desde el llano, con y sin colaboración, sí, pero sí. Ahora tenemos, a Dios gracias, y que se hizo justicia, a una jefa de cultura en el departamento Chilecito, que es a Luisa Aurora Ramírez de Herrera. Sí. Qué orgullo, qué camino sí, y cómo sí. La peleó. ¿Sabe qué? Yo le quiero contar algo. Sí, yo la conocí a Aurora, la vi por primera vez en Canal de Córdoba. En el canal 12, me parece. En el canal 12 de Córdoba. Sí, sí, pero sí. Mire, Vichigasta presentando, era un elenco, bailaba y quien lo dirigía, sí. Aurora Ramírez.
Qué historia. Nosotros bailábamos ahí, yo bailaba esa época, bueno, con mis primos, mi hermana y muchos chicos de la escuela que son hoy en día, que bueno, han llegado a diferentes lugares del país, ¿no? Bailando, y que hoy, bueno, ya tienen sus familias, que por ahí no siguen bailando, pero siempre tenemos el recuerdo ese de los lugares que hemos ido a bailar. Vichigasta es un pueblito muy chico y si se quiere llevarlo a otro lugar donde se lo conozca, porque muchos me dicen, ¿qué es Vichigasta? ¿Dónde queda? Nunca supimos de él, ¿no? Es prácticamente como si no existiera. Y para nosotros es un orgullo poder llevar el nombre de Vichigasta a lugares que por ahí nadie conoce, ¿no? Eso es lo fundamental, sí. defender y levantar la bandera de nuestros pueblos. Sí, señor. Felicitaciones, Daniel. Tendría que conversar todo un tiempo, ¿no? Para contar tantas anécdotas. Hay mucho para contar. Indudablemente lo vamos a invitar para los programas posteriores también, para que venga. Bien, llegó el momento de continuar con las interpretaciones y quiero que reciba usted el saludo de Juan Díaz, del amigo Juan Díaz, que está sintonizándonos y viéndonos también por el canal. Dice que tiene internet, que está saliendo perfectamente. Genial, hermoso. Y que lo felicita, dice. Bueno, muchísimas gracias. Y bueno, contarle que si alguno se llega, si me permitís, si alguno se llega, bueno, por las peñas de Cosquín y todo eso, seguramente yo me he encontrado con gente de acá de Chilecito, gente de Vichigasta allá. Y bueno, contarte rápidamente, yo sé que los tiempos acá urgen, bueno, vamos a estar llevando el nombre de Vichigasta un año más a las peñas oficiales de Cosquín. Voy a estar presente, si Dios quiere, en el Festival de Jesús María, el espectáculo de Sergio Gaiguí, y ahora pronto, si Dios quiere, el lunes voy a estar viajando a Buenos Aires también, a tocar, a llevar la música que yo hago a diferentes lugares ahí en Buenos Aires. Así es que bueno, contento por el año que se viene, seguramente ojalá nos hagan parte de los eventos y los festivales y peñas locales, que es nuestra mayor alegría, ¿no? Así que bueno, muchísimas gracias a vos, Pedro, gracias a los chicos, a Nata, a Gerard, a mi hijo Camilo por el aguante. La verdad que hace falta seguir abriendo espacio para los chicos, porque son los que vienen empujando. Así que bueno, muchísimas gracias a todos también. Muchísimas gracias a usted, querido hermano. Camilo Herrera en percusión, Gerald Leiva en bajo, Nata Rivera en guitarra, canta Daniel El Vichi Herrera y se despide con este repertorio en nuestro programa especial de Navidad. Felicidades, feliz Navidad y próspero año nuevo. Telecita, Guarmizuma, Maipiti, Ayana, Flor, con carita de horizonte de lluvia tu corazón, con carita de horizonte de lluvia tu corazón. Cuentan de una bailarina, llamas en su corazón, era incendiada madera, golpe de una quemazón, era incendiada
Verasay dice que los salude, está viéndolo por televisión. Bueno, para Alejandro Verasay, un saludo muy grande, muchísimas gracias. Vamos a hacer una chayita ahora se lo vamos a dedicar para los Vidales del Barrio El Parque también. Fuera las compras de esencia nomás. ¡Ah! Te va a extrañar el carnaval, harina con quién andará. Sonarán tristes las cajas sin tener con quién chequear. Anda siguiendo tu ausencia desde el otro carnaval. Golpeame la caja, no quiero llorar. Golpeame la caja, no quiero llorar. Para el carnaval. Amigo Naya del alma, los changos te van a extrañar. Habrá chaya sin albahaca, ni harina sin carnaval. Habrá chaya sin albahaca, ni harina sin carnaval. Golpeame la caja, no quiero llorar. Golpeame la caja, no quiero llorar. Para el carnaval. Cuando llegue el carnaval, no sé qué le